Bukalah, Bang. Nah. Iko dari sumbangan dari pemuda Kecamatan Ampek Koto Aua Malintang, neh. Yang didonasikan oleh John Kennedy Aziz. John. John Kennedy Aziz. Yo, nyo anggota DPR tu mah, Nek. Ndak tahu Nek tu lah. Ko tarimo, Nek, yo. Alah, kato, Nek. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데, yeah, yeah, yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며. 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지, yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다신 사랑할 수 없을 것 같아. 그날의 나는 내게 너무 낯설었겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니. 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라서게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. Beramal menuju ke Lancang Kanan. Bagian paket sembako sebanyak 30 paket dari bantuan donatur John Aji Kinajis, caleg anggota DPRD. 이 말은 해줘야 하는데 내 마음 변하지 않았다고. 모든 게 오해야. Ini tim relawan Gerakan Pemuda Pemudi Ampek Koto Malintang menuju salah satu rumah yang dengan indikator lansia yang didonaturi, yang didonaturi oleh John Kennedy Aziz. Ini tim relawan menuju daerah Sigata. Dari donatur John Kennedy Aziz. Dari Amal Beramal, pemuda se-Kecamatan Ampek Koto Malintang. Nah, cubo, Nek. Anak cucu anu lah. Iyo, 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 kemana? Iyo, masalah Nek ko tingga surang. Iyo, surang aja, Pak, sakik kali tu. Ya, sakik lah, ya. Sakik, lah lamo, sakik lah 10 tahun lah, Nek. Stroke. Iyo, ndak, jatuah dasar tu, jatuah tu nak tu, kama-kama bubik. Oh. Anak-anak yo namo cegah, bantu apo cegah aja ko. Ka kajo rumah tu, cik kalagai tu, cik lidih tu, itu ka sawah kayak apo lah, lalu apo tungkek lah. Oh, iyolah. Tarimolah ko bantuan dari pemuda. Iyo, jadi ya. Ya, Nek, ya. Makasih banyak ya. Sip, sip. Makasih banyak. Oh, antan dalam. Dia lah, dia habis. Awal, itu. Nah, ini tu, ganti ko, kalau apa tu? dari Sumbangan dari amal beramal, Bapak. Dari pemuda se-Kecamatan Ampek Koto Malintang. Bapak, Pak. Ya, donatur dari banyak, banyak donatur semua. Iya. Tarimo, Pak, ya. Bagian kenek, ya. Betul, Pak. So, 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 so. Atau, nanti ya. Ada. Pemuda yang menyalurkan, ado yang magiahan dari John Kennedy Aziz. Nah, tarimo, Tek, ya. Nek. Nah, betul. Bawa kaco-kaco balik tadi. Dari John Kennedy Aziz. Anggota DPR RI. Anggota DPR RI. Nek tarimo yo. Lah, katar, Nek. Nek. Semoga bermanfaat ya, Nek. Amin, ya Allah. Siapa yang ngasih yang mudah. Semoga bermanfaat ya. Selesai ya. Nah. Rumahnya tu. Ah? Tu si Awang tu. Ko kan kawan awak. Awak ko urang, ko urang tapanjang aja awak aja. Terima kasih ya. Nenek sakik. Lah satahun sakik. Rumah nenek kemudian lah runtuah, nenek dan sakik jantan, main. Lah, iyo buliah nenek bantuan rumah ka dianggo. Oh, mak, ko ndak awak ko dari pemuda ke pemuda mambantu sembako dulu. Pemuda, pemuda. Mudah-mudahan dari pemerintah no ado apo. Terima kasih ya. Yo. Manyeh, manyeh. Istilahnya orang yang kayo menyumbang, menyalurkan ke kami. Jadi kami baik berbentuk sembako, semoga bermanfaat untuk Nenek. Makasih ya. Iko awak buko. Ndak usah leh, Nek. Banyak leh, ado 50 paket leh. Oh. Amin. Ya, oke, makasih. Kau baliak lah, Nek, deh.